Dzisiaj mam challenge dla Kingi i Kuby po śląsku. Pierwsze, Kinga, idź do Antryja. Antryja? Tak, Antryj. Jak myślisz, które to pomieszczenie? Myślałam, że to jest jakaś antresola, ale to takiej nie masz, więc... Wiem, to jest krótsze. Dobrze. Dobrze? Wow. Kuba, a ty idź do izby. Do izby, no to do sypialni. Tak? Czy nie? Nie. Nie? Garderoba. Nie. Łazienka? Nie. I don't know. Pokój. Pokój? Kinga, ty przynieś mi bombona. Okej, nie ma problemu. A, Kinga, gdzie szukasz bombona? w sypialni? Nie, chyba nie. Bonbon? To mi się kojarzy z cukierkiem w sumie. Dobrze. Bo to jest po francusku cukierek. A to może być czekoladka? Może być. Brawo. Dobra, 2-0, szans na wygranej nie ma, ale słuchaj Kuba, jeszcze możesz mieć jeden punkt. Dotknij gaddiny. Jezus Maria, co to jest gaddina? Gaddina? Gaddina, no. Nie, gaddina... Jak Czy tak kojarzy z z garderobą? podłogą mi się to kojarzy. Czy tak kojarzy z garderobą? Jakimś może kocem. Albo... Gaddina. Jakąś właśnie narzutą, jakimś kocem. A taka Albo narzut... zasłonka. Tak! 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 Dotknij!